Anfet, mo fer lotorizasion, mo demann lotorizasion a levese pou donn nou laplas de lakatedral kom enn gathering point, parski an apreansion ki lapolis anpes dimoun vinn devan lakour demin. Me vi ki lakatedral, li enn landrwa prive, enn private property, e osi, le 29 out, tou ti koumans a laplas katedral, e vi ki tou pe pase le 29 desam, me dat la, li sinbolik. Donk, anmemtan, li enn plas pou tou dimoun vini an tout sekirite, pou zot kapav vini trankil. Ki ve dir, ankor enn kou, mo dir, nou pa pe al fer enn lamars, nou pe al laba, se enn gathering point, kot dimoun kapav vinn trankil devan laplas katedral, e enn plas zot deboute pou zot get lakour, seki pe arive. Parski kifer nou ena drwa linformasion, nou anvi kone ki pe pase, e sa li mari inportan. E li inportan ki dimoun ki pa pe travay demin, dimoun ki lib, ki zot kapav vinn mark zot prezans an soutien a lafami de Kistnen Soopramanien. Non, me ekoute, la, mo krwar lapolis la pou kone ki ena ki pou fer, me nou, nou fer enn bi pasifik, nou fer enn rasanbleman. Dimoun ki anvi vinn fer dezord, bon, sa zot pran zot desizion a zot. Me selman nou, nou fer laba dan enn bi bien presi.